Mũsyaĩĩsya, nĩna wĩkwatyo kana nĩwatinda nesa Wakatano wa ũmũnthĩ. Matukũ nĩ 26, mwai nĩ wa 8, mwakanĩ wa 2022, wĩ mũthenya wa mũthya wa kwĩkũnĩa maleve kwa ateti nthĩnĩ wa isio nyanya ila itanaitwaĩĩsya ũnyuvani kwĩ matukũ 9 mwainĩ ũũ wa 8, na ĩndĩ ũnyuvani ũũ ũkeethĩwa ũitwaĩw'a kwĩ wa kwambĩlĩlya. Tũendete tũkũmbanĩsye maũvoo makonetye ũnyuvani ũũ na maũvoo angĩ kwa ũliku. Eka twambe ũkũnengeleelya ala tũkũmbanĩsye kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ũla ũnaĩ ovisa wa IEBC mũtũtia Daniel Mbolu Musyoka kũthikwa kwĩ ũmũnthĩ kũya Mũthethenĩ Ũkamba wa Mwala. Atongoi ma Kenya Kwanza kũkũnĩa maleve Charles Nyamai kũkitĩa ũyumbe wa Kitui Rural. Ambunge eũ kũendeea na kũmanyĩw'a mĩthũkũmĩle ya mbunge. Na andũ atatũ evo mũmanyĩw'a wa sukulu wa Kamiguru kũtiwa nĩ thayũ mbanganĩ ya lelũ sokonĩ wa Ntharene, kaunti ya Meru. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũkethya na naũthokya nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda nĩwe kũtwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. No ũkwatĩanĩe naitũ kwĩsĩla page yitũ ya Facebook, ĩla nĩ Mũtongoi TV, kana ũtũtũmĩe ũtũmani mũkuvĩ kwa 23915, wambĩĩe na ndeto Mũtongoi TV, na twĩthĩwa tũikunĩkĩla maũvoo maku kana mawoni maku ĩũlũ wa maũvoo maitũ. Na twĩambĩĩa maũvoo maitũ nĩ kana ovisa wa nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC, ũla ũnaethĩiwe e mũwae kĩsionĩ kya Oloitoktok na ũnathũkũmaa Embakasi umĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Ilovi, mũtũtia Daniel Mbolu Musyoka nĩwathikwa kwĩ ũmũnthĩ mũsyĩ kwake ndũanĩ ya Mũaanĩ, ĩla yĩ wodi ya Mũthethenĩ, Ũkamba wa Mwala, kaunti ya Masakũ. Mwene kĩvĩla wa nzama ĩĩ ya IEBC, Wafula Chebukati, aineena mathikonĩ aa nĩwamũweta Musyoka ta mũthũkũmi ũnaĩ na, kana ũtanaĩ na ũseleke kana wia wĩanĩ wake, vala namo atongoi angĩ ala meĩvikĩte mathikonĩ aa evo, mũnini wa ngavana Masakũ Francis Mwangangi na mũyumbe wa Mwala Engineer Vincent Musyoka menda ũkunĩkĩli wĩkwe na ala manatwaĩĩsya kĩko kĩĩ mayosewa matambya ma kĩ-mĩao. Mũandĩki witũ Daniel Mwongela nũendee na ũtũmbanĩsya maũvoo aa, na ĩtwĩthĩwa tũiũnengeleelya o tũendeeete. Tũisonga na mbee maũvoonĩ angĩ nĩ kana mwene kĩvĩla wa kyama kya UDA Johnson Muthama e mwamba na ũla ũnaĩ mũyumbe wa Masakũ Victor Munyaka nĩmatongoesya atongoi angĩ kuma ngwatanĩonĩ ya Kenya Kwanza kũtwaĩĩsya ũteti wa mũthya kwa kũkũnĩa maleve mũteti wa kĩvĩla kya kĩlĩo mbunge kya Kitui Rural na kyama kya UDA Charles Mutisya Nyamai. Atongoi aa mathiũũka wodi inya sya kĩlĩo mbunge kĩu vala Nyamai aineena wamya na nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC kũtwaĩĩsya ũnyuvani kwa nzĩa ya ũw'o na ũmĩlu, na ĩngĩ amakũlya ene nthĩ kwĩyumĩlya kwa wingĩ kwĩ wa kwambĩlĩlya tũendete kwĩkonĩa na ũsakũani na kũĩkĩĩthya mũuo. Ateti isionĩ ila itanavikĩa na kũtwaĩĩsya ũnyuvani wĩ ivĩla kĩvathũkany'o ũnyuvaninĩ mũvĩtu nĩwathela ũmũnthĩ, kwĩanana na mwamũlo wa nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC, na vala ĩvanĩte kũtwaĩĩsya ũnyuvani ũsu mũthenyanĩ wa kwambĩlĩlya kyumwa twathi. Ndongoi sya ngwatanĩo ya Kenya Kwanza itongoew'e nĩ mwene kĩvĩla woo Johnston Muthama na ũla ũnaĩ mũyumbe wa Masakũ Town Victor Munyaka katĩ wa atongoi angĩ ma ngwatanĩo ĩsu kuma kauntinĩ ya Kitui nĩmatwaĩĩsye ũteti wa mũthya kĩlĩonĩ mbunge kya Kitui Rural kũkũnĩa maleve mũkiti wa kĩvĩla kĩu ungu wa kyama kya UDA Charles Mutisya Nyamai, vala matwaĩĩsye ndambũka syoo wodinĩ inya sya kĩlĩo mbunge kĩu kya Kitui Rural. Yavoa lami ũno witũ, ve kĩndũ taweta, yavoa kĩw'ũ, taweta ũndũ kĩw'ũ kya kwake kĩkavika, vata taweta maũndũ maingĩ mũno ma maendeeo. Kana nata? Kana nata? Charles aineena na ene nthĩ sokonĩ wa Kĩũsianĩ ũla wĩ wodinĩ ya Yatta kwa Vonza nĩwamakũlya ene nthĩ kwĩyumĩlya kwa wingĩ na kwĩkony'a na ĩseso ya ũsakũani na kũlũlũmĩlya mũuo vala ĩngĩ wamĩkũlya nzama ũnyuvani na mĩvaka IEBC kũtwaĩĩsya ĩseso ya ũsakũani kwa nzĩa ya ũw'o na ũmĩlu ĩte kweekĩa ngalĩko o na ĩmwe. Na nũndũ nĩthiĩte ngĩneenea ũvoo wa mũuo ĩvinda yĩĩ ya kambeini, nenda kwosa mwanya nĩkanany'e na ngĩkemea kĩla kĩneekiwe kwa Vonza ĩyoo. Nĩtũneethĩie na meeting kwa Vonza, na twauma kwa Vonza, vanatw'ĩka ve anake ma mũika manaũĩtwe ũkĩ nĩ ala tũũsindana namo, na twauma vu manambĩĩa kũkita. Nasye kĩtendo kya mũthemba ũsu ti kĩseo o na vanini, na nĩkĩkwenda kĩkemewe kwa nzĩa syonthe. Ĩngĩ Nyamai nĩwamenda makivu vamwe na anini moo maeke kũtũmwa nĩ ateti kũlulutĩkya ene nthĩ ĩvindanĩ ya ũnyuvani, vala wamenda maendee na wĩa woo mate kũlikĩlĩĩla maũndũ makonetye ũteti. Na Kalonzo, sana nĩnengete ndaĩa, lakini nũseo Kalonzo amanye kĩndũ kĩmwe. Ũla ũkwĩtya kĩvĩla nĩ Mũtĩsya wa Nyamai na mwana ũngĩ, ambathũkanisye nake. Ambathũkanisye nake. Kana nata? Nyie nenda kwasya, yes. Nĩtũkwĩtĩkĩla athũkũmi ala ma silikalĩ matũmĩtwe kũma vamwe na DC na ala angĩ, na nĩtũũmanenge mwanya mathũkũme, lakini namo mevetenge siasanĩ. Nake Victor Munyaka nĩwamakũlya ene nthĩ kĩlĩonĩ mbunge kĩĩ kũkwata mbau Charles Nyamai kwa kĩla waweta kana silikalĩ nene yu ĩ mokonĩ ma ngwatanĩo ya Kenya Kwanza, na vena vata wa ene nthĩ ma Kitui Rural kũkwata kw'oko mũkitĩ wa kĩvĩla kĩu ungu wa kyama kya UDA, no kana kĩlĩo mbunge kĩĩ kwĩthwa nthĩnĩ wa silikalĩ ya Kenya Kwanza. Aitũ nĩtũũkũnĩa Nyamai ĩla twĩ silikalĩnĩ, kambanĩa moko. Tumaalũke tũkaũvũa ngũĩ tũkwate kĩvĩla kĩno, tũlike nthĩnĩ ya serikali, lami ũla tũkwatũkavisye lya kwĩkya oke kĩlami ũsu tũlũ. Yu, nĩnĩkwĩa Ruto nĩmũmũne Nyamai kana mũyũmũne? Nĩmũnenge Nyamai. O na wĩ o vo, atongoi kauta nĩmathingĩlĩĩla kana Mũsumbĩ mũnyuve William Ruto kwĩanĩsya mawatho make ĩlembetanĩ ya Ũkamba, no ethĩwe na atongoi isionĩ sya Ũkamba kuma ngwatanĩonĩ ya Kenya Kwanza. Kĩlĩo mbunge kĩĩ kĩnatwaĩsye ũnyuvani ĩtina wa kũkosa ĩthangũ ya mũyumbe ũnyuvaninĩ mũvĩtu. Kĩvĩla kĩĩ kĩũkitwa nĩ Charles Nyamai wa kyama kya UDA na Boni Mwalika wa kyama kya Wiper. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ũmũnthĩ wĩ mũthenya wa mũthya wa kũkũnĩa maleve kwa atongoi kuma isionĩ nyanya ila ikũtwaĩĩsya ũnyuvani kwĩ wa kwambĩlĩĩlya tũendete. Atongoi kauta ma ngwatanĩo ya Azimio, evo mũtongoi wa aka kaunti ya Ilovi Esther Passaris, mũmbunge wa Embakasi umĩlonĩ wa sua Babu Owino, katĩ wa angĩ, nĩmakũnĩa maleve mũteti wa kĩvĩla kya ũgavana kaunti ya Mombasa na kyama kya ODM Abdulswamad Sharif Nassir. Maineena atongoi aa nĩmaelesya kana mena mũĩkĩĩo mũtongoi woo Raila Odinga nũkũsinda ĩkoani yĩla mathakĩtye kotinĩ ya kũleana na maũsũngĩo ma ũnyuvani wa kĩvĩla kya ũsumbĩ. Angelina Musee nũkũelesya. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩw'o wa mũthya na ũla ũnanenganĩtwe nĩ nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC kwa ateti isionĩ ila itanakũnĩtwe kura kwĩkũnĩa maleve kwĩ ene nthĩ. Abdulswamad Sharif Nassir, na ũla ũkũkitĩa kĩvĩla kĩĩ kya ũgavana na kyama kya ODM, nĩwaweta kana ena mũĩkĩĩo nzama ya IEBC nĩkũvikĩĩa kũtwaĩsya ũnyuvani wĩna ũw'o na wĩthĩanu. Well, so far they have tried to inform us. I know that there are some tallying centers that are going to be changed because of a Ministry of Education directive. But other than that, they are going to be calling in all our chief agents for a meeting to be able to agree on these matters. Tunataka watu watoke kuanzia 5, vituo viwe vimefunguliwa asubuhi. Ndongoi ngwatanĩonĩ ya Azimio oka nĩsyamũkũnĩa maleve Abdulswamad, evo Esther Passaris, na ũla nĩ women rep wa kaunti ya Ilovi, ũla ũnaĩ women rep wa kaunti ya Murang'a Sabina Chege, na Babu Owino, mũyumbe wa Embakasi East kauntinĩ ya Ilovi, vala makũlya ene nthĩ makavikĩĩa kwĩyumĩlya kwa wingĩ wa kwambĩlĩĩlya kũmũkũnĩa kula. Ile kazi wanataka. Mombasa tunataka watu waunganishwe vizuri, hakuna ukabila, hakuna mambo ya kutofautishana kwa sababu ya dini. Tukae imara na tujue tarehe 5 mwezi ijayo, Raila Amolo Odinga ndio atakuwa declared the fifth, kwa sababu hawa watu walituchezea game, na sisi tuko hapa, tukae gangari, hakuna mtu atatuchezea game. Msikubali wana Mombasa mkaribishe wezi wa shamba huku. Hapa mko na shida ya title deeds, msilete shida zingine mingi zaidi. Huyu Abdulswamad ndiye atatupatia kazi. Kavindanĩ kau nĩmaweta kana Raila Odinga nĩwe ũnasindĩte kĩvĩla kya ũsumbĩ, na mena mũĩkĩĩo kana nĩmakũvikĩĩa kũkwata haki na ĩkoani yĩla manathakisye kotinĩ wa Supreme. Hii election tunajua kama Supreme Court itafanya haki, itakuwa tallied na itapeana kwa Raila Amolo Odinga. Lakini kukiwa na rerun, wale ambao wanatuambia ati Wakikuyu watakuja zaidi wapigie sehemu hiyo ingine, nataka kuwaambia, Wakikuyu watajitokeza tena na Wakenya watajitokeza tena kwa namba zile inatakikana kuonesha kuwa Raila Amolo Odinga ndio the fifth president. Hiyo ni daylight na darkness. Sisi watu walichagua Raila Amolo Odinga. Kwa mambo ya Supreme Court, tunaambia Wakenya, there is no peace, there is just calmness. And Baba must be declared the president-elect. There is no peace, there is just calmness. Ũu woka kavindanĩ kala ndongoi ii syethĩwa ikomanĩte na Gema community, na ĩla nĩ mbaĩ ya Ekũyũ, Aembu na Ameru, kũmũkũnĩa maleve Abdulswamad Sharif Nassir. Ni vizuri watutafutie nafasi Wa serikali gani? Kitu ya pili, mimi ninaongea kama mzazi. Mimi ni mzazi, mimi ni mtu ako na watoto wazima wamemaliza university. Watoto wetu sisi wako na degree kwa nyumba, lakini hawana ajira. O na ũu wĩ vo, minista mũvĩanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ, Doctor Fred Matiang'i, nĩwatangaasa wa kwambĩlĩlya ta holiday nthĩnĩ wa isio nyanya yĩvo kaunti ya Mombasa na Kakamega, kũla kũkethĩa na ũsakuani. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Na maũvoo ma kyeva nĩ kana andũ atatũ evo manyĩw'a ũmwe nĩmatiiwe nĩ thayũ kĩokonĩ kya ũmũnthĩ ĩtina wa ngalĩ ya sukulu wa Kamiguru kũkongana na iloli lelũnĩ wa kuma Ilovi kũthi Meru. Mbasi ĩĩ ĩla yĩkuĩte amanyĩw'a kũmatwaa sukulu ĩkonganie na iloli ĩĩ sokonĩ wa Ntharene ũla wĩ kauntinĩ ĩsu ya Meru, vala asu atatũ matiiwe nĩ thayũ. Kennedy Mũlinge ena livoti ĩĩ. Kwĩanana na ĩmwe wa ngũsĩ sya itho na livoti sya mbee sya maovisa ma volisi, nĩ kana mbanga ĩna ĩla ĩkĩtĩkie masaanĩ ma kĩokonĩ ĩkĩtĩkie ĩtina wa ĩloli na ĩla yumĩte mũsyĩnĩ mũnene wa Ilovi yelekele mũsyĩnĩ wa Meru kũkongana na mbasi ya sukulu wa Kamiguru na ĩla yĩkuĩte amanyĩw'a thanthatũ ĩmatwaĩte sukulu, vala mbasi ĩĩ yaisye nzĩa kũvingilita na kũlika mũtaũnĩ. Kĩko na kĩla kĩtie ndeleva wa mbasi ĩĩ, mũmanyĩw'a ũmwe na mũvĩti ũmwe wa nzĩa mate thayũ. Dereva wa lori ameaga, pia wa gari ya shule ameaga, na hata katoto kamoja kameaga. Vala maovisa ma volisi maisemba kĩsionĩ kĩĩ nĩ kana kũtũngĩĩa maũndũ ma ũkui lelũnĩ ũũ mũnene wa kuma Ilovi kũthi Meru, hali nĩ ya kawaida. Amanyĩw'a ala angĩ ala me mbasinĩ ĩĩ vamwe na mateleva ma ĩloli yĩĩ na ala makwatie maũmĩsye masembiwe sivitalĩnĩ wa Nkubu kũkwata ũiiti. Vau kwa vau, maovisa aa ma volisi o ĩngĩ mayambĩĩsye ũkunĩkĩli wa kũkwata kĩnthĩnĩ kya mbanga ĩĩ. We thank God because ilikuwa imebeba watoto wengi. Ilikuwa na six of them. Mmoja ameaga, hao wengine wamepelekwa hospitali, na hata drivers wote wawili wa lori ambayo ilikuwa imebeba mchanga, hata yeye ameenda. So we have lost three people, the two men and the one child. Hao wengine casualties wamepelekwa Nkubu Hospital. Kwĩanana na mbingĩ wa ngũsĩ sya itho sya mbanga ĩĩ nĩ kana kĩsio kĩĩ kya Ntharene, kĩla kĩ lelũnĩ ũũ wa Ilovi kũthi mũsyĩnĩ wa Meru, kĩthĩĩtwe kĩemesya mbanga mbingĩ lelũnĩ ũũ vala maiweta mũkũlĩ wa mbanga ii ta kwamw'a kwa lelũ ũũ kĩsionĩ kĩĩ kya Ntharene. Mũvea mũnene wa malelũ vaa Kenya wa KeNHA watũla mũtwe kwa kwĩtha ũvingĩe itho thĩna ũũ wa ĩvinda yĩasa, vala maovisa maw'o mendeka kwosa matambya ma mĩtũkĩ. Ombi letu kwa serikali ni waangalie hii njia waipanue, juu accident zimekuwa mingi hapa. Hiyo si accident ya kwanza. Umekuwa ni kama black spot, sababu mara mingi hapa, magari mingi tumeitoa hapa kwa hii mto na hii barabara hapa inaitwa Unja Factory, magari mingi inakuanga imeanguka hapa. Kwa hivyo serikali inafaa ichukulie hatua kama watu wa KeNHA, juu ni wao wako na ujuzi wa kujua vile barabara sasa washughulikie. Livoti ya mĩtũkĩ ya mũvea wa ũkui na ũsũvĩĩku malelũnĩ vaa Kenya, NTSA, yonany'a mbee wa Kenya 2000 tamo manaĩte mathayũ kũvikĩa mweinĩ wa thanthatũ mwakanĩ ũũ, vala katĩ wa ũtalo ũũ andũ 622 manaĩ avĩti ma nzĩa, andũ 322 me akua, na andũ 545 me atwai ma tũmota. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV. Maũvoonĩ angĩ nĩ kana ngwatanĩo ya Kenya Kwanza, ĩla ĩtongoew'e nĩ Mũsumbĩ mũnyuve Doctor William Ruto, yĩthĩwa na ikundi ya atetei ma makoani 54 makoaninĩ ala mathakĩtwe kotinĩ wa ĩũlũ vyũ ma kũleana na ũsindi wa Ruto nthĩnĩ wa ũnyuvani wa matukũ 9 mweinĩ ũũ wa nyanya. Ngwatanĩo ĩĩ kwĩ ũmũnthĩ nĩyanengane ũsũngĩo wayo kotinĩ ũũ, vala Ruto ũkũlĩtye koti ũvyaĩe ĩtheka makoani asu, aiweta kana anasakũiwe nthĩnĩ wa ĩseso yĩla ĩnaĩ na ũw'o na umĩlu. Joseph Kĩtheka na maũvoo aa kwa ũliku. Our view in Azimio is clear. The figures announced by Mr. Chebukati are null and void. I repeat, the figures announced by Mr. Chebukati are null and void and must be quashed by a court of law. Ĩtina wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya kũthakya ĩkoani kotinĩ ya kũleana na maũsũngĩo ma ũsakũani ũla ũnavĩtie, yu nayo ngalĩko ya Kenya Kwanza ũtongoinĩ wa mũsumbĩ mũsakũe Doctor William Ruto nĩmanengana timu yoo ya mawakili 54 ala meĩthĩwa maimũtetheesya kũtetea ũsindi wake kotinĩ mũnene wenda Supreme Court. Let me take this opportunity and ask our competitors that we want to move the country to the next level. Please allow the judicial system in Kenya to make a determination of the issues that you have taken to court. Mawakili aa matongoew'e nĩwe wakili mũnene wenda Senior Counsel Fred Ngatia, Kioko Kilukumi, Kiragu Kimani, Professor Kithure Kindiki, Katwa Kigen, Doctor Linda Musumba, Doctor Muthomi Thiokolu, Professor Kivutha Kibwana, Elias Mutuma, Omwambu Omwazi, Melissa Gania, Samuel Chepkonga, Ababu Namwamba, Edward Murio, Wilfred Nyamu Mati, Kipchumba Murkomen, Benson Milimo, Hilary Sigei, Caroline Cherono, Chris Oyeko, Lilian Wanjiku Nyaga, Hanan Hassan Al-Kadhir, Collis Henry, Paul Gichana, Monica Thugutu, Ian Charal, Dhatu Dogo, Umi Bashiri, katĩ wa mawakili angĩ aingĩ, vamwe na ataalamu ma maũndũ ma kĩmĩtandao ala nĩ Raymond Bett, Edmond Kiprotich, Geoffrey Rono, Geoffrey Koech na Duncan Kichamu. Kĩu nĩkyo kĩkosi kĩla yu kĩkwĩthĩwa kĩyumĩlya kotinĩ nĩ kenda kwĩthĩana kĩla kya Azimio, nĩ kenda yu kĩla ngalĩko kwĩtetea. Tunasema Wakenya wangoje, wawe na subira. Maana yake tunasema subira huvuta heri. Tuna hakika ya kwamba mwishowe ukweli itajulikana, na hiyo ukweli itapatia sisi uhuru. Joseph Kitheka, Vilingi wa Maũvoo. Kũngĩ nĩ kana mũtongoi wa ngwatanĩo ya Azimio Oka, Raila Odinga, kwa ĩvinda yĩngĩ nĩwathingĩlĩla kana nĩwe ũnasindie ũnyuvani wa matukũ 8 na ena mũĩkĩĩo koti wa ĩũlũ vyũ nũkũmũtangaasa mũsindi. Aineena kũya kaunti ya Kakamega kavindanĩ kala ũkũkũnĩa maleve mũteti wa kĩvĩla kya ũngavana wa kaunti ĩsu, Fernandes Barasa, Raila nĩwamũweta Barasa ta we mũtongoi ũla ũtonya kũendeesya ũtongoi wa kaunti ĩsu nesa kuma kwa ngavana ũla ũkwĩvetanga ovisinĩ, Wycliffe Oparanya. Caleb Kyalo na maũvoo aa. Baba, inawezekana. Kwa kavinda kangĩ, ndongoi ya Azimio One Kenya, Raila Amolo Odinga, nĩwathingĩlĩla kana nĩwe ũnasindie nthĩnĩ wa ũsakũani ũla ũnavĩtũkie, na kĩtuminĩ kĩu kwenda koti ũvĩndũe ũtangaaso wa Chebukati na kũmũtangaasa ta we mũsindi wa ũnyuvani ũũ na mũsumbĩ wa katano wa nthĩ ya Kenya. Akĩneenea kauntinĩ ya Kakamega na vala watongoesya Azimio kũmũkũnĩa maleve Fernandes Barasa kwosa ũngavana nthĩnĩ wa ũnyuvani ũla ũkĩte wa ũngavana ũla ũvanĩĩwe kauntinĩ ĩsu, nĩwamũweta Barasa o ĩngĩ ta we ũtonya kwoselela yanya yĩla ĩnatiiwe nĩ Wycliffe Oparanya, ũla ũtwĩe e ngavana kauntinĩ ĩsu. Sisi hatuogopi. Tumesema tunataka mahakama ikague kura ile vile iko, iamue ya kwamba sisi ndio tulishinda na tuapishwe. Mnakubaliana na hiyo? Mnakubaliana na hiyo? Tunasema hiyo ni, tunasema tunataka itangazwe. Sasa mimi nataka nyinyi siku ya Jumatatu mthibitishe tena ya kurudi kwa kiwanja kupiga kura ili Barasa na Wasabula wachaguliwe kama gavana na naibu wake. Ngalĩko yake, Barasa nake nĩwaelesya kwĩtha ate na mũĩkĩĩo na nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC, vamwe na mũnene wayo Chebukati, akĩweta kana kũthamĩĩsya kwa ũsakũani kauntinĩ ĩsu ĩnaĩ nzĩa ĩmwe ya kũtundũla ũnyuvani wa mũsumbĩ nthĩnĩ wa kaunti ĩsu ya Kakamega. Sisi wana Kakamega hatuna imani na Wafula Chebukati. Yeye alikuwa na njama ya kuiba kura ya baba, ndiposa akasema kura ya ugavana iahirishwe tarehe 9. Mimi kama Barasa nilipeleka Chebukati kotini. Nikamwambia lazima watu wa Kakamega wachague gavana. Ametupatia tarehe 29. Watu wangu wa Lurambi, ikifika Monday, saa 12 asubuhi, tuende kwa mlolongo, tupigie Barasa kuu. No kavindanĩ kau na vala nake Mũsumbĩ mũnyuve William Ruto ĩtina wa kũthokya ndongoi ya kyama kya MDG, kana wendeew'a Movement for Democratic Growth kuma ngwatanĩonĩ ya Azimio, kũka kũlika ngwatanĩonĩ ya Kenya Kwanza, kũya Karen mũsyĩnĩ wa Ilovi, ũmũsũngĩie Raila, na vala ũmwendie ekane na koti kumya ũtwi, ĩndĩ ti kũmĩnenga mĩamũlo. Let me take this opportunity and ask our competitors that we want to move the country to the next level. Please allow the judicial system in Kenya to make a determination of the issues that you have taken to court. There is no need, there is no reason why anybody would want to lecture the judiciary on what to do. Kaunti ya Mombasa na Kakamega syĩkwatĩwe kwĩtha na ũsakũani wa magavana mũthenyanĩ wa Wakatatũ kyumwa kyũkĩte, matukũ 29 ma mwei ũũ, ĩtina wa nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC kũkwĩsya ũsakũani maita elĩ nthĩnĩ wa kaunti ii. Azimio! Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Na ĩndĩ twĩkwatye kana atongoi aa onthe ngalĩko syonthe nĩmeĩtĩkĩla ũtwi wa koti. Ĩkoani yĩĩ twĩthĩwa tũiatĩanĩa nayo kuma yambĩĩa kyumwa tũendete nginya ĩkavikĩĩe na kumĩw'a ũtwi. Ndũkasonge vaasa, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana nĩ mũnene, eana kĩembe. Na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. O na ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe atikoke. Atikoke. Basi, nĩngwosa simũ yaku, lakini ndambĩte osa simũ yaku. Nĩwĩsĩ nĩkũka ngalika mindo, ngalika livuti o vaa Masakũ. Na ngĩlika nthĩnĩ nalikaa mũtumĩa ũngĩ. Na tambatĩte u, ya kelĩ ngolova, anaumĩa vau na atia suvya. Mũndũ mũka nake atonyelela livuti yevinga. Twambata. Wĩyu nĩwĩsĩ vau vanyungĩte ũndũ ndesĩ nĩ mwanenyu. Sijui nĩsiwe mũndũ mũka ũmwe akatata ũngũnĩa kĩswe mwana bibi nĩkw'a kĩ. Nĩkw'a kĩ. Twĩthae na atavu twalĩsa livuti. Kũkwata Skiza tune ya lift, tũma SMS ũandĩkĩte Skiza na ũyatĩĩsya namba 5600245 na ũitũma kwa 811. Kambuni ya Warren Mabati Factory Limited nĩyo ĩũtatĩthya ũndũ vatonyeka kũĩkĩĩthya ndoto yaku nĩyanĩĩa. Nĩtũseũvasya mavati kwĩanana na wendi waku, vala ũtonya kũia kĩlungu kya 25 ĩũlũ wa 100 kya mbesa syaku. Nĩtũseũvasya langi, ũasa na ũthanthau kwĩanana na wendi waku. Tanĩa ũthũkũmi witũ wa kĩwango kya ĩũlũ, ta kũĩkĩĩthya nĩtwakũvikĩsya mavati aa kwa mĩtũkĩ mũsyĩ kwaku vate kũĩva kĩndũ. Twĩ na mĩthemba kĩvathũkany'o ya mavati ta Brit Tile, Jamii Tile, Roman Jamii Tile, Box Jamii Tile, Germania Tile, na oyu twĩ na Espana Tile, ĩla ĩkwendeesya o mũno. Rhino Mabati twĩ Kitengela lelũnĩ wa Namanga. Oyu twĩ na mũtalatala wa kũĩva o mbola na ũyĩendeea kwaka. O ĩngĩ no wĩtye oda yaku kwĩ ũmũnthĩ kwĩsĩla mũtandao witũ wa Facebook, ũla nĩ Rhino Mabati. Kwa maũvoo mbeange, no ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ĩno, 0729628199, kana 0795291816. Ndũkasyoke ĩngĩ kũkita na nyeki, mbũi no yũke ĩkaya kĩala kyaku. Rhino Mabati Factory Limited, twĩyake na mavati maitũ. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, tũendeeye na kũmanyĩthya. Ekali ma isio sya Mwingĩ nĩmenda atongoi onthe ala mananyuviwe kwĩ matukũ 9 maĩkĩĩthye nĩmathũkũma mwene nthĩ o tondũ manathanie ĩvindanĩ ya kwĩkũnĩa maleve. Ene nthĩ aa meweta kana kĩsio kyoo nĩkĩnatilĩlwe ĩtina kĩ maendeeo, ateo yu mena wĩkwatyo nĩmeũthũkũmwa vate ngusanĩsyo katĩ wa ngavana na amemba ma mbunge, nũndũ yu maumĩte kyamanĩ kĩmwe kya Wiper. Lina Mũsangi ena maũvoo aa kwa ũliku. Ekali aa ma Mwingĩ moneena na kameme kaa ka mavisa ka Mũtongoi ĩtukũ ĩmwe ĩtina wa ngavana wa kaunti ya Kitui Julius Makau Malombe kũĩthw'a kĩthitũ, nĩmaelesya kana kĩsio kĩĩ kya Mwingĩ nĩkĩtiĩtwe ĩtina mũno, maũkũlya ngavana ũũ aĩkĩĩthye kana kĩsio kĩĩ nĩkĩũkĩlĩla kĩ maendeeo. Ta andũ ma Mwingĩ tũ expect nũndũ the other time ya ngavana ũla ũngĩ tũna sidelightiwe. Twenda andũ ma Mwingĩ now this time round Malombe athũkũme ũla ũndũ athũkũmĩte previous time. Kĩngĩ nĩ andũ ma biashara kidogo kidogo. Tũ expect Malombe athũkũme okĩlye andũ asu ma biashara kidogo kidogo. Ĩngĩ nĩmaelesya kana ĩtina wa ekali ma Kitui kũkũnĩa ndongoi mbingĩ sya kĩama kya Wiper kura, mekwatya kana ũthũkũmi kauntinĩ ĩĩ nũkwĩthwa wĩ mwaĩlu na ũte wa ngusanĩsyo. Yu twĩ wish ma MCA ala manasakũiwe nĩmothũkũma nesa nũndũ mena ngavana ya Wiper, mekasya ngavana nĩwe ũtomanenge syĩndũ nũndũ ti ma kĩama kyake. Mekasya, nake ngavana ndakasya ma MCA nĩmomũvũa nũndũ ti ma kĩama kyake. Solomon Mũthwii nake ũla ũnokitĩa kĩvĩla kya ũ MCA wodinĩ ya Mwingĩ Central nĩwasya kana ena wĩkwatyo kaunti ĩĩ ya Kitui nĩkũendeea na kũtetheka na ũthũkũmi wa silikalĩ ya mĩtiũko ĩtina wa ngavana ũũ na ũla waĩ ngavana wa mbee kauntinĩ ĩĩ kũnyuvwa ĩngĩ. Nĩkwatya ngavana witũ Makau nũkũthi kũtũthũkũma nesa ithyĩ ta andũ ma Kitui, andũ ma Mwingĩ, na ta andũ ma nthĩ yitũ ya Kenya nesa, makwatanĩte mangavana ala angĩ. O ta ũu nĩwakwata mbau ndeto sya kana thĩna wa ũtongoi wa kwĩthwa ngavana anyuvĩtwe nĩ kĩama kĩvathũkany'o na kĩla kya Wiper nũũthi kũthela. Nũndũ katika Ũkamba witũ nĩmanalikie ũndũ mendete na kyama kya Mũkamba, kyama kya Wiper, na nĩkyo kĩtumi kĩnaĩ na thĩna kuma ũtongoinĩ wa 2017 mpaka 2022, kĩla kĩnaĩ na thĩna mwingĩ mũno through ngavana ũla ũnaĩ vo na ma MCA ala manaĩ vo ma Wiper. Ũkwĩsĩ kwĩthĩa ve na ngusanĩsyo mbingĩ sya mara nini, mara nini, wĩsĩ kwĩthĩa ũthũkũmi ndwĩthĩa wĩ sawasawa. Ĩndĩ twĩ hope nũndũ ndongoi yitũ ya Ũkamba, Kalonzo wa Musyoka, nũneekĩie kĩa kyake nesa na wĩsĩ kwĩthĩa atongoi nĩmalika nesa na kĩama kya Wiper. Twĩ hope kũkathũkũmwa kũte na wasiwasi, ethĩa nĩ syĩndũ sya Kitui County nĩsyagawa equally vate na discrimination. Kuma Mwingĩ kauntinĩ ya Kitui, ngũripoti ya vilingi wa maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Ambunge eũ ala mananyuviwe ũnyuvaninĩ mũnene mũvĩtu kwa mũthenya wa kelĩ nĩmaendeea kwonw'a mĩthũkũmĩle ya mbunge nthĩnĩ wa ĩseso ĩla yatwaĩĩw'a myakonĩ ĩsu ya mbunge mbee woo kwambĩĩsya wĩa kwĩ kyumwanĩ tũendete. Clerk wa mbunge nene Sarah Kioko nĩwaweta kana ĩseso yĩĩ nĩyĩkũendeea nginya kyumwanĩ tũendete ĩtina wa kwĩthĩwa ve ayumbe wa mbee wa 50 matanesa kumĩla ĩsesonĩ yĩu na kũmanya ũndũ kwĩkawa. Benjamin Mwaka na livoti ĩĩ. Ĩseso ya kũmekĩa ayumbe mĩtalatalanĩ ya ũthũkũmi wa mbunge nĩyaendeea kwa mũthenya wa kelĩ kwĩ ũmũnthĩ. Ayumbe kauta asakũe na ala aingĩ moo manaĩ syathĩnĩ sya kũĩthw'a kĩthitũ kwa magavana kauntinĩ syoo kwĩ ĩoo nĩmakwata mwanya ũmũnthĩ wa kũelew'a ĩũlũ wa mĩtalatala myeũ ya ũthũkũmi nthĩnĩ wa mbunge ya 13. Ĩnoona tofauti na ũndũ twaadmitiwe 2011, 2013 na 2017. Na nĩasya mbunge yĩendee na kwĩana. Wĩseĩthya ta wĩ mheshimiwa, veisu ona ũmwe ona wĩ savalĩ wasya ndũnaatĩĩa mĩtalatala ya mbunge, na ĩweentha ũtonya ona kũwakilisha andũ maku ũte mbunge. Kũka kũvikĩĩa oyu, ayumbe asakũe 275 nĩmesĩlĩtw'e nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ, vala 58 ala matiala, vamwe na ana ala maũnyuvani moo me wa kwambĩlĩlya ũũ, na 12 ala meteele kũlotwa, onthe yu mena mwanya wa kwĩsĩla ĩsesonĩ yĩĩ kyumwa kyũkĩte. Ũũ nĩ kwĩanana na kalanĩ mũnene wa mbunge ya katĩ na ũla ũkwatĩĩe Mwandu Sarah Kioko. Moving forward, we await His Excellency the President's gazettement of the first sitting of Parliament, in which we shall swear in the members elect and facilitate the House to elect the Speaker and the Deputy Speaker. Amwe ma ayumbe ala mavika ĩsesonĩ yĩĩ kwĩ ũmũnthĩ nĩ mũsili mawatho wa Embakasi ya Ĩtheo, Rachel Kakinyamai wa Kitui kya Ĩtheo, Stephen Mutinda Mule wa Matungulu, na Charles Nguna wa Mwingi ũthũĩlonĩ wa sua. Maineena na kameme kaa ka Mũtongoi TV nĩmaweta kwĩthĩwa mananyuviwe kũendeea ivĩlanĩ sya ũyumbe nĩ wonany'o mo nĩ atongoi athũkũmi. Nĩngũthũkũma nesa vyũ nĩ kenda ĩthĩle nĩtwa access kĩw'ũ ngalĩko ya kwitũ sana sana. Nĩngwĩla ngũ focus maũndũ ma lelũ na schools vala tũtiĩlĩte. Kitui South ĩ thĩna ũte kũndũ kũla kũngĩ wa insecurity vandũ vetawa Motha, nũndũ Motha ward tĩvakanĩte na andũ mekaa kwĩthya ngamĩla, methaa maumĩte Tana River, angĩ makauma Wajir, na makauma Mandera, na kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o. Na ĩvinda ĩla andũ aa moka malika kũu kwitũ kũndũ kwĩtawa South Kitui Game Reserve, malika vau nĩmakwataa kaũ na andũ ala maitũ me vau. Nĩnĩsĩ kana wiki ũsu ũmwe mũthelu, silikalĩ nĩthĩĩtwe ĩmasukuma ĩmatwae, na kĩla ndonya kwasya nĩ masukumwe makilw'e vyũ masyoke ngalĩko ya kwoo, na kĩla mũndũ vala vandũ umĩte, ve o nyeki na ve o kĩw'ũ. Kĩnandũ kĩu kya NGCDF kĩ vo, mbesa syĩ vo, na yu vai mũndũ ũkita kĩnandũ kyu, nũkyo kĩsomethya ĩ, syana syakwa sya Embakasi South, mũndũ wakita kĩnandũ kyu kyuĩ, tũkita va kumĩlĩla yo mbaka ĩso. Ĩngĩ, ayumbe aa na ala onthe manasakũiwe ungu wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya, yu meweta nĩ wĩkwatyo woo kana Supreme Court nĩkũnengana aki kwa ngwatanĩo ya Azimio kwa kũvũthĩĩsya ũsindi wa Mũsumbĩ mũsakũe Doctor William Ruto. Na vandũ vake, yĩimũtangaasa mũteti wa kĩvĩla kya ũsumbĩ na ngwatanĩo ya Azimio, Raila Odinga, tawe mũsindi wa kula ila inatwaĩwe sya kĩvĩla kya ũsumbĩ, meweta nĩ ĩvinda yu koti yumye ũtw'ĩo mũvyũ kwa maofisa ma nzama ya kũũngamĩa ũnyuvani, IEBC, ala mentha maneekonisye na ũng'ei wa kura ũnyuvaninĩ ũũ. Kenyans meienda ũmanya kana kwĩ nullification kana kwĩ nullification. Kenyans meenda ũmanya nũũ ũla mwene thĩna ũyũ, na mũndũ ũsu aĩle ũdiliwa nake as per the law, nũndũ nthĩ ĩno yĩ mĩao mingĩ mũno, na mĩao ĩsu yonthe no lasima yatĩĩwe. Kentha ĩ Chebukati, twaĩle ona Chebukati aikwatwa na aiĩkĩwa nthĩnĩ. Kula ona yatw'ĩka ĩng'eiwe ĩmwe kana ĩng'eiwe ilĩ, vai mũndũ waĩlĩte kũng'ea kula ona ĩmwe. Kwa kĩtumi kĩu, twenda kũkũlya koti ĩla nene, Supreme Court, yu nĩyo tweteelete ĩtũtavye-ĩ, w'o ve kula inang'eiwe kana vatingwa kula inang'eiwe. Na ethĩwa kula ninang'eiwe-ĩ, syĩnang'eiwe nũũ? Ve na mũndũ ũtonya kwĩthĩa anaĩ na ũndũ wa kũlika katika server na kũvĩndũany'a syĩndũ ku? Kyu nĩkyo tũkwenda ũmanya. Ta Mombasa ĩ, na Kakamega, mekiu nĩ kenda ĩ, andũ aa mahakikisha kana ĩ, magavana me mobilize andũ maikakũne kura ma Kakamega. We are the majority, na nĩtũũsinda kya Kakamega. We are the majority in Mombasa, nithyĩ majority Mombasa, na nĩtũũsinda kya Mombasa. Kũminũkĩlw'a kwa ĩseso yĩĩ ya kũmathuthya ayumbe asakũe na mĩtalatala ya ũthũkũmi wa mbunge, yu kwĩthĩwa kũivingũa chapter kĩngĩ kyeũ kya kweteela ĩseso ya kũĩthw'a kĩthitũ, ĩla mawĩyũmbanĩsyo na matukũ make o ũndũ ũmwe na kũtwaĩwa kwake kwa oyu kwĩ mokonĩ ma President wĩnũkĩte Uhuru Kenyatta. Ndilivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa myakonĩ ya mbunge mũsyĩnĩ wa Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Na tũisyokea maũvoo ala twĩ tũnaũnengelelye vau mbeenĩ nĩ kana ovisa wa nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC, ũla ũneethĩiwe e mũae kĩsionĩ kya Loitoktok na ũnathũkũma Embakasi umĩlonĩ wa sua kaunti ya Ilovi, mũtũtia Daniel Mbolu Musyoka nĩwathikwa kwĩ ũmũnthĩ mũsyĩ kwake ndũanĩ ya Mũlaani, ĩla yĩ wodi ya Mũthethenĩ, Ũkamba wa Mwala, kaunti ya Masakũ. Mwene kĩvĩla wa nzama ĩĩ ya IEBC, Wafula Chebukati, aineena mathikonĩ aa nĩwamũweta Musyoka ta mũthũkũmi ũtanaĩ na ũseleke kana wia wĩanĩ wake, vala namo atongoi angĩ ala meĩvikĩte mathikonĩ aa evo mũnini wa ngavana Masakũ Francis Mwangangi na mũyumbe wa Mwala Engineer Vincent Musyoka menda ũkunĩkĩli wĩkwe na ala manatwaĩĩsye kĩko kĩĩ mayosewa matambya ma kĩ-mĩao. Daniel Mwongela ena maũvoo aa. Fare thee well, my dear. Kyathĩnĩ kya kũmumaasya mũtũtia Mbolu Malu, ũla ũnaĩ ovisa wa IEBC kĩlĩonĩ mbunge kya Embakasi ya umĩlonĩ wa sua. Vaa mwene kĩvĩla wa nzama ya ũsakũani na mĩvaka vaa nthĩ ya Kenya, Wafula Chebukati, kũlya mĩvĩa kĩvathũkany'o ya kwĩka ũkunĩkĩli ũndũ ũmwe na maovisa ma DCI kwĩka ũkunĩkĩli wa mĩtũkĩ. Ĩngĩ ndenda athũkũmi ma IEBC kwĩkĩawa ũseseei ĩvindanĩ ya ũsakũani, kwa kĩla waweta kana amwe moo methĩĩtwe mayasya mathayũ moo na matambya ma kĩ-mĩao kũema kwoswa, ũndũ ũla waelesya kana ũtonya kũendeea na kwonzya ũthũkũmi wa nzama ya ũsakũani na mĩvaka ĩvindanĩ yũkĩte, nũndũ wa wia ũla ũendee na kwĩkũmbĩla amwe ma athũkũmi. We cannot continue like this. We cannot making working for IEBC a death sentence, a place where honest professionals will shun. Our job is to prepare a register of voters, not to prepare a register of our murdered staff members. Our job is to prepare for polls, not to be prepared to be poll bearers of our murdered staff. It defies logic that with the sophistry and technological capabilities that criminal agencies have, they have not been able to resolve these mysterious murders of our staff. It's time that these agencies lived their constitutional, statutory, and operational calling and conclude investigations to see these troubling, tragic murders resolved. Nĩ kyathĩ kĩla kyavikwa nĩ ateti kĩvathũkany'o evo, mũnini wa ngavana vaa kauntinĩ ya Masaku Francis Mwangangi, seneta wa Makueni Daniel Kitonga Manzo, mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Mwala Vincent Musyoka, ala maumanĩa kĩko kĩĩ, na ĩngĩ maitũla mũtĩ ovisi wa Inspector General, o ũndũ ũmwe na maovisa ma kwĩka ũkunĩkĩli DCI vaa nthĩ ya Kenya, nũndũ ya kwĩtha ĩtosete na ũito kwĩka ũkunĩkĩli wa kĩkw'ũ kya Daniel Mbolu, o ũndũ ũmwe na maovisa angĩ ma IEBC ala manaaisye thayũ ĩvindanĩ ya ũsakũani na ĩtina wa ũsakũani mũnene ũla ũnatwaĩwe vaa nthĩ ya Kenya. Tuangalie wale wanafanya majukumu ambao ni sensitive kama IEBC. Wakati wa uchaguzi, wawe Inspector General of Police anafanya kazi yake kuwapa usalama unaofaa. Ni vizuri tukue nchi, viongozi, wananchi wanaheshimu kitu wazungu wanaita rule of law. Kama Mkenya yoyote ambaye ako na information kuhusu kifo ya Musyoka, ajitokezee kwa polisi, ndio hata polisi waweze kutupea suluhisho. Sisi hatutaenda kutafuta DCI kwa msitu na OIG kwa msitu. Sisi tutawasummon wamkuje pale mbunge, na kama hamtatupatia satisfactory answer, I am sorry, I am going to initiate process ya nyinyi nyote mtoroke mkwende. Tutatafuta Wakenya wengine ambao wanafanya kazi yao kwa njia ambayo inafaa. Nĩ kyathĩ kĩla kyatwaĩwa Ũkamba wa Mwala Mũthethenĩ, kĩsionĩ kya Ũtithĩnĩ mũsyĩ kwoo. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Mũthethenĩ, kaunti. Mũthenya ũmwe ĩtina wa magavana 45 kũĩthw'a kĩthitũ kya wĩa na kwoseleela ũtongoi, yu ene nthĩ nĩmenda magavana aa kũthĩnĩkĩa mathĩna ala manatiiwe masũĩte nĩ magavana ala manatiie ovisi. Sub-kauntinĩ ya Kibwezi, ĩla yĩ kaunti ya Makueni, ene nthĩ ala mavika sokonĩ wa Kibwezi kũtwaĩĩsya ndũnyũ nĩmenda silikalĩ nzaũ ya kaunti kũthĩnĩkĩa thĩna wa kũvangwa kwa soko kana town planning nĩ kana kũnenga ene nthĩ yanya ya kũtwaĩĩsya maũndũ moo ma kĩla mũthenya vate na mũsukumano. Kennedy Mũlinge nũkũelesya. Magavana maimbya mayosa ũteleva wa kaunti sya Masaku, Kitui na Makueni. Ene nthĩ nĩmenda magavana aa kũendeesya mĩlati ĩla ĩnatiiwe ĩte mĩminũkĩlye kauntinĩ ii nĩ magavana ala manatiie ovisi. Va sokonĩ wa Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, ene nthĩ maenda gavana wa imbya wa kaunti ĩĩ Mutula Kilonzo Junior, na ũla uie kĩthitũ mũthenyanĩ wa ĩyoo, kũthĩnĩkĩa thĩna mũkũlĩ wa maingĩ wa masoko ma kaunti ĩĩ kũema kũvangwa kana town planning. Kwa ũtongoi mũvĩtũku, ningĩ nĩtũnonie mangavana mana manatatĩte, na ningĩ twendaa ala malikile ivĩlanĩ namo wĩthĩe no meka ata, no maendeesye ũtongoi ũla ũneo vo, na mayĩthĩa no mekĩte ti wĩthĩe no matwĩka o maũndũ mena tofauti kuliko ala angĩ manekawa. Yu ala manasakũiwe, nĩtũtonya ũmakũlya maendelee kwĩkĩa kĩthito kĩla kĩnaĩ vo, mekĩange vitii zaidi, wĩthĩe nĩmavikĩla mwene nthĩ na mavata ala me namo. Asa asa nũndũ alea kũu masokonĩ ti nzeo mũno. So makaisyo kĩla area, maka balance wĩtha nũseo. Vala kũkosekana kwa ĩmwe wa mĩlati ya kawaida masokonĩ ta iwanza sya kũtũmĩa na ila sya ngalĩ sokonĩ wa Kibwezi, kĩĩ kĩetetwe nĩ kũema kũvangwa kwa soko ũũ. Ene nthĩ aa maenda silikalĩ ĩmbya ya Makueni kwĩw'a kĩĩo kyoo kya mbee wa myaka 3 kya kũvangwa kwa soko ũũ. Kĩĩo na kĩla kĩtanaaĩw'ĩka kũvikĩa ndatĩkanĩ sya mũthya sya silikalĩ mbĩtu ya Profesa Kĩvũtha Kĩbwana. Ũtongoi ũla wĩ vo nũtũsũvĩie nesa, na twĩkũlya maendee na kwĩkĩa vitii, na ũsya kwĩthĩa masoko nĩmatengewa myanya yĩanĩe ya ũthũkũmi. Kwa ngelekany'o, ta vaa kwitũ Kĩbwezi, twĩ na soko wa indo, twĩ na soko wa ũteea syĩndũ nini ta ngũkũ, na masingira nĩ poa ta masisya, twĩkwona ka vandũ va kwĩtethya. Nĩtwaĩle kwĩthwa twĩ na urea, nasyo syĩ vakuvĩ ũkethĩa nĩtwatetheka. Ila ingĩ tũkũlya mũnangango, nĩtwongeleelwe shade, nĩtwongeleelwe mĩunyĩ, nũndũ vaa andũ nĩmethwaa maiteseka mũno ĩla kwĩthwa na sua yingĩ. Kwĩthwe na mĩunyĩ mĩseo, nĩ kana ĩla mũkwosany'a mbesa syenyu sya koti, mwĩkethĩe mwosa o vandũ vathei, andũ maendee na ũkw'a. Soko wa Mũtitũ wa Ndei, Makĩndũ, Kibwezi na Emali nĩ imwe wa soko ila maendeeo masyo methĩĩtwe mayĩkusya kumana na soko ii kũema kũvangwa. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV, Makueni.